head keskkonnahariduse omandamist. Tervise Arengu Instituudi ekspert Tagli Pitsi juhitud töötoas otsiti vastuseid küsimustele, mis on toiduenergia ja kuidas seda mõõta. Räägime siis toiduenergiast, et muidu teil on siin igasugused nii-öelda energia, ilmselt töötoad ja räägitakse muidu energiast, aga toit on ka siis see, kust inimene saab oma kütust, ehk siis oma energiat. Ja ma räägin seda päris mitme külje pealt, ehk siis kõigepealt üks selline asi, mida ma teile näitan, kas teist on keegi sattunud Tervise Arengu Instituudi toitumise analüüsimise programmilehe peale, millega saab ise oma menüüsid analüüsida ja siis seal on ka põhimõtteliselt olemas kalkulaatorid, millega saab siis enam vähem täpselt välja arvutada selle energiavajaduse, mis teil päevas vaja võiks minna. Et muidu alati, kui soovitusi antakse, antakse gruppi keskmiselt, et näiteks seal 18-30-aastased mehed või naised peavad umbes nii palju saama, aga see ei arvesta siis seda, et võibolla mõni mängib väga kõvasti korvpalli või tegeleb muud asjadega. Et kas paljud sellele üldse lehel oli sattunud, siis ma nägin paar kätt tõusis. Ma näitan teile võibolla korraks kiiresti siis selle koha ära ja teeme mõned näited sellega läbi, siis on teil see võimalus, et te saate ise seda kodus proovida. Ja siin on kolm kalkulaatorit, mis sellel lehel on. Kalkulaatorit saab kasutada niisama. Kui te tahate hakata menüül analüüsima, siis te peate lihtsalt siit nurgas on tekib selline koht, et registreeri kasutajaks ja kasutamine on tasuta, nii et see selles mõttes võite täitsa julgelt ennast registreerida kasutajaks. Aga siin on üks selline energiasoovituse kalkulaator, mis siis arvutab lähtuvalt sellest, kas te olete meesterahvas, naisterahvas, kui vana, kui pikk, kõikidest teie parameetritest lähtuvalt ja võtab ka arvesse siis füüsilist aktiivsust. Sellepärast, et kõik need kulud, mida me nagu päevas ära kulutame, siis esimene osa on põhiaine vahetus. Ehk siis see on see osa, kui te lihtsalt vedeleksite ja ta võtab ka juba seda siit natukene hulka siis. Terve päev otsa vedeleksite voodis, ei teeks mitte midagi, sööksite vahepeal. Et siis ikkagi te hingate, süda lööb, lihased ei valgu mööda, voodit laiali on toonuses ja seedimisele kulub energiat. Ehk see on siis põhiaine vahetus ja alla selle üldjuhul ei soovitata energiat tarvitada. Et see on nagu see, mis tuleks ära katta. Ja sealt edasi siis juba praegu ka võibolla esialgu sisse tulete, tundub, et see ruum on külm. Natuke aga oleme siin, siis te olete kütnud seda, ehk siis soojuse jaoks kulub meil energiat. Ja lisaks siis vaimne töö ja füüsiline töö. Ja lihtsalt paar näidet võibolla siin korraks läbi teha, et te ise siis saate kodus ka vaadata, kuidas see asi käib. Et kes tahab enda peal proovida, kes julgeb pikkused kaalutke kletti lugeda. Et, nii, naiste rahvas, vanus, 19. Kaal, pikkus ja siis ööpäevane selline puhkamine või täiesti vedelemine, et mitte midagi ei tee. 8. Ja siis nüüd on see koht, mis on raske koht. Mis enamis inimestega on, on see, et nad arvavad, et nad on füüsiliselt hästi aktiivsed ja nad söövad jube vähe. See on kaks asja, mida nad arvavad. Ja siis alati ma siin ütlengi, et suur aktiivsus tähendab seda, kui te mõtlete, et te võtate hästi raske selja kotti ja lähete mäkke ronima. Palju teil teist tegelikkuses reaalselt sellist aktiivsust päeva jooksul tuleb? Enamikul ei tule seda. Keskmine aktiivsus on tegelikult nii-öelda tava inimese mõistes suur aktiivsus. Ehk siis see on see, kui te teete sellist trenni, et teil ikka on higi lahti ja te tunnete, et olete väsinud. Ja seda võiks nüüd arvutada niimoodi, et võtate näiteks nädala, vaatate, käite võibolla kaks korda trennis nädalas, kokku kaks tundi ja jagate siis 7 päeva peale ära. Et kui palju sellist aktiivsus, sellist ikka väga, väga ka ikka aktiivset aktiivsust tuleb? Kuskil kolm korda nädalas üritan tegeleda ja kuskil 50 minutit kestab see üks trenni. Nii, see on siis 150 jagada 7, aga 20 minutit päevas. Nii, järelikult me saame siia keskmiseks, peakski ta tulema siis vaneme vist 0,20. Nii. Ma vaatan korraks, et 0,9 vist ei lase panna. Laseb. 20 minutit on järelikult üks kolmandik tunnist. Nii, väike aktiivsus. See on nüüd selline, et näiteks lähete tempokalt tööle kuskile. Et ikkagi tunnete, et on ikkagi aktiivne, aga näiteks ei aja veel väga hingeldama, saate sõbraga rääkida.
No, kas tuleb tund aega sellist sellist tugevat sepimist? Nii, tund aega tuleb seda ja kõik, mis üle jääb, on sellel päeval nii-öelda see kerge aktiivsus. Ja kui me siis arvutame, siis ta ütleb, et selliste parameetridega naiste rahvas peaks sööma kusagil 2090 kilokalorit, siis on kõik tagatud nii-öelda energia. Kulutused võrduvad sellega. Ja kus juures tegelikult sellise gruppi keskmine on 2050, nii et põhimõtteliselt täiesti keskmine inimene. Et, aga nüüd on näha ilusasti, et kui me näiteks võtame, et oleksite arvanud, et ma iga päev olen üks tund väga aktiivne, siis kohe ta ütleb, et 2400, ehk siis see energiavajadus suureneb kohe kardinaalselt. Et see on siis füüsiline aktiivsus, mis enim tõstab seda kulutamist või siis vajaduste inimestel. Kas on keegi veel, kes sooviks korraks seda läbi teha, enne kui me siis järgmiste asjade juurde läheme? Meeste rahvas? Nii. Meeste rahvas, vanus? 32. Kaal? 103. Nii. Pikkus? 178. Ja puhkamine? No, teed parem kui 8. Ja siis kas seda suurt-suurt? Ei. Ei ole. Kas keskmist trenni tuleb? Oi, kui see 8 läks ära. Kas tegelete? Ja, mul on umbes samamoodi, et keskmist trenni on 3 tundi nädalas. No siis ta enam vähem, ütleme, tulebki sama. Siis sellist tugevat sebimist päeva jooksul ikkagi? No, võib olla siis on tund, jah? Nii. Nii. Ja siis, kui me vaatame, siis meeste rahvas selleks, et seda hetke kaalu säilitada, peaks sööma 3000 kilokalorit. Kui me aga võtame näiteks selle, kui oleks enam-vähem siis nii-öelda normaalkaal, siis selleks, et normaalkaalus olla, on hoopis, nii-öelda selleks, et selles, kui normaalkaal on saavutatud, siis selles, et selleks püsida, on kuskil 1500-1600 või 2500-2600 kilokalorit. Ehk siis tegelikult nüüd on näha, et see liigne mass, mis on, nõuab omakorda üleval pidamist. Ja põhimõtteliselt kaal hakkab kohe langema, kui kas või hetkel hoida selle peal oma söömine. Tegelikult peaks seda nagu mõjutama. Ja ei, seda ta ei näita. ja ma kaalu langetamise koha pealt on see, et mida aeglasemalt seda parem. Kõik, mis hästi kiiresti on saavutatud, on organismile koormus ja üldjuhul tuleb väga kiiresti tagasi ka. Et mida aeglasemalt tempos see läheb, on parem. Kas on keegi, kes tahaks veel seda proovida või vaatame neid, natuke neid töölehti ja proovime, ma ei tea, kas teil on enamikul olemas mingisugused telefonid, kus on kalkulaatorid ka sees, et saaks natukene arvutada. Ehk siis, kust me saame energiat? Mis asjad need on? Kust energia tuleb? Toidust ja toidus on toitained. Ja mis on need toitained? Ah, seda ei ole. Nii. Mis on need toitained, mis energiat annavad? Kas mineraalained annavad energiat? Ei anna, mitte eriti. Et annavad tegelikult siis valgud, rasvad süsivesikud ja mis te ära unustasite? Alkoholi unustasite ära. Ja see on ka üks viga, mida valdav osa inimestest teeb, et ma ju söön nii vähe ja siis iga õhtu läheb kas kaks pudelit õlut, pudel veini kahe peale ja sealt tulevad ka märkamatult need kilokalorid, mida ei panda ise üldse tähelegi. Ja annavad nad siis niimoodi, et gramm valkusid, gramm süsivesikuid annab 4 kilokalorit, rasvad siis 9 ja alkohol, puhas alkohol 7 kilokalorit. Ja see, mis enamikele inimestele tundub täiesti arusaamat, on see, kui hakatakse rääkima, et valgud peaksid olema 10-20% energiast. Siis jookseb nagu juhe kokku, et kui veel keegi ütleks, et mitu grammi, no siis ma vaatan pakendilt, et see asi on nii mitu grammi valke ja nii palju ma siis söön. Aga kui väljendatakse seda saamist protsendina energiast, siis enamik inimesi enam sellest aru ei saa, aga proovime siis sellest täna läbi suruda ennast. Ehk siis protsent arvutus 10%, kui on soovituslik energiavajadus 2000, 10% on 1/10, ehk on 200 kilokalorit. Ja kui 1 gramm on 4 kilokalorit, siis jagatakse 200 neljaga, saadakse teada, et 50 grammi valkusid, kuni siis 100 grammi valkusid on sellise soovitusliku energia puhul see vahemik, kuhu valkude tarvitamine võiks jääda inimesel. Ja sama arvutus siis rasvade puhul ja süsivesikute puhul. Ja teie esimene ülesanne ongi see, et te peate praegult lihtsalt proovima välja arvutada selle, kas teie seal lehe peal need inimesed, kes nüüd siin on öeldud, kui palju nad saavad energiat ja on öeldud, et see vastab soovitusele praegult nende jaoks. Ja kui nad saavad, siis ei, see on valasi. Kohe annan selle.
see on. Nii. Et te võite seda teha sõpradega koos. Et te ei pea üksinda välja arvutama seda. Tehke kolmekesi, kahekesi või võtke seal veel suuremad pundid ja proovige arvutada välja. Ja siin on mõned sellised väikesed nüansid, millest te võib-olla päris hästi aru ei saa. Aga kõigepealt esimesed kolm veergu on siis see, et te peate välja arvutama, mitu kilokalorit nüüd siis sisuliselt tuleb valkudest, rasvadest, süsivesikutest. Ja eeldus on see, et alkoholi nad ei joo. Et kõik see, mis kogu energia, mis saadakse, saadakse nendest kolmest toitainest. Teil on antud näiteks seal, et 75 grammi on valke, mis see tähendab, kuidas kilokaloriteks tehakse? 75 korda 4. Saate valkude kilokalorit kätte. Siis süsivesikud, 330, peate korrutama läbi mis koefitsiendiga? 4. Saate süsivesikud kätte. Vaadake, et te kirjutate nad õigele, nii-öelda õigesse veergu. Nüüd on küsimus, aga mis nende rasvadega saab? Rasvu juba pole antud. Kuidas rasvad leitakse? Kogu energiast. Lahutada see energia, mis läks valkudele ja süsivesikutele ja see ongi ülejäänud, mis rasvadest tuli. Katsuge need esimesed kolm veergu ära täita, et siis vaatame seda protsentenergiastelt edasi. Et kui kellelgi ei ole kalkulaatorit, võibolla võtke sõpradega kokku, kellel on. Tavaliselt telefonides on olemas mingisugused kalkulaatorit, kus saab seda proovida. Et me võime seda nii-öelda isegi siin koos võib-olla arutada, läheb rutem, et ei pea ise seda kalkulaatorit näppima. Nii. Mis te saite valkude jaoks? 300 süsivesikud. 1320 ja rasvadele jääb siis 670. Nii, teine rida, kas olete juba jõudnud arvutada? Seal olid antud rasvad, ehk siis rasvu on 9 korrutades 1080. Ja rasvadel on 9, et ei unusta õiget koefitsienti kasutada. Süsivesikud 300 korda 4 on 1200 ja kui väike lahutustehe teha, siis valkudele jääb 420. Ja siis viimane rasvad on kui palju? 70 korda 9, 630, valgud 70 korda 4, 280 ja süsivesikutele jäi siis 1290. Ja ma säästan teid sellest kalkulaatoriga näppimisest, et ma ütlen teile ära ka, et kuidas siis see protsent energias siin kujuneb. Ehk siis nüüd on niimoodi, võtate selle valgud 300, jagate selle inimese soovitusliku energiaga 2290 ja korrutate 100, saate teada, et valkude osatähtus energiast oli temal 13,1%, rasvad olid 29,3% ja süsivesikud 57,6%. Kui te ei jõua järele, kuidas need jagatused ja asjad tulevad, siis kohe öelge, siis ma seletan veel kord üle. Et see on osade jaoks kõrgem matemaatika. Ei, protsent ülesanne oli jälle raske. Ja. Et tänapäeva lastele koolis enam ristkorrutist ei õpetata. Meil õpetati ristkorrutis ja absoluutselt kõik oli selge. Et ma ütleks, et see on matemaatikas peaaegu ainuke asi, mida ma olen kogu aeg kasutanud. Ja võtame siis teise rea. Kuidas leida valkude protsent energiast? Ehk siis kui suure osa, mitu protsenti moodustavad need samad 420 kilokalorit sellest, mis temal oli, tal oli 2700. Jagatakse see 420 2700 ja korrutatakse 100. Nii lihtne see ongi. Et mida leida? Et leida seda, kui suure osa valkud protsentuaalselt moodustavad. Ehk siis kui ma ei saa seda ristkorrutist praegult joonistada, aga see on 2700 on 100, siis see 420 on x ja x võrdub ju siis 400 korda 100 jagatud 2700. Et ristkorrutisega seda tehakse tegelikult. Rasvadele saab siis tiit 40% ja süsivesikutele 44,4%, kui need arvutused ära teha. Ja kas keegi on jõudnud juba ka viimase rea ära arvutada? Ei ole veel. Nii.
280, kui see jagada 2200-ga ja korrutada 100-ga, on 12,7. Rasvadele jääb 28,6% energiast ja süsivesikutele 58,7% energiast. Ja nüüd veel siia juurde, mida see protsent energiast, või ühesõnaga, ta on suhtarv. See tähendab seda, et näiteks kui hommikusöök kannab teile 400 kilokalorit ja see saate sealt teatud kogu see rasv juba kätte ja nüüd hakkate arvutama seda protsenti saadud energiast, siis võib juhtuda, et te ehmatate ära, kuna te sõite hommikus kartulisalatit, viinereid ja mingid sellised asju ja ütleb, et oi, rasvad on juba 60% energiast, aga see on sellest energiast, mida te sõite. Nii kui te energiatarbimist suurendate, joote, ma ei tea, klaasi limonaadi, mis on puhast süsivesikud, on kohe süsivesikud juurde tõstnud ja ta surub selle rasvade protsendi alla, sest et tõusid süsivesikute protsent. Et nad on nagu nii-öelda suhtarvud, mis kogu aeg mängivad sinna maani, kui nüüd olete selle päevase söömise lõpetanud. Siis nad loksuvad paika lõpuks. Et, ja kas ma ütlesin viimased arvud ka? Et nüüd on veel küsimus, et kas see vastab nüüd soovitusele või vasta. Ja siin üleval on toodud ka teile põhitoitainete soovitused ära. Ehk siis viimaste toitumissoovituste kohaselt on nüüd natuke neid piirkondi laiendatud. Et vanasti oli 10-15% energiat valgud, rasvat olid vanasti 25-30% ja süsivesikud 55-60%. Nüüd on need piirid läinud laiemaks. Nii et kui neid asju jälgida, siis hetkel tundub, et kas on keegi, kes ei vasta soovitustele. Noh, näiteks võib kohe rasvadest hakata pihta vaadata, kas jääb 25-35 vahele kõikidel. Tiidule ei jää. Nii et siis on kohe selge, et see kindlasti ei ole, siis võib ülejäänud ka üle kontrollida, et kas on või ei ole. Ja kui neid protsente energiat vaadata ka oma toitumises, siis ühest päevast kindlasti ei piisa. Ühel päeval te sööte rasvasemat, teisel päeval sööte nii-öelda mingit vähem rasvasemat toitu ja lõpuks kuskil nädala või 10 päeva keskmiselt nad loksuvad keskmiseks paika. Et siis alles hakkad nii-öelda alarmkell tööle, kui siis tuleb välja, et 10 päeva keskmiselt rasvad on 45% energiast, et siis tuleb nagu midagi ette võtta. Nii, ja siis on meil tegelikult üks teine selline lahendamise ülesanne veel. Telefoni ma panin kuskile, ma vaatan palju meil aega on, et kas me jõuame siin kõigepealt lahendada või me teeme vahepeal näiteks, jätame selle teise lahendamise ülesande võib-olla natukseks pärastiseks. Võtke, keerake teine lehekülg ja käime vahepeal, arvutame natukene või vaatame koguseid. Ehk siis üks põhjus, miks inimesed kaalust alla ei võtta, on see, et nad arvavad ju, et nad söövad vähe. Ja nüüd lähme vaatame siis, mis teie arvate, kui suured on need kogused. Et seal on üks selline keskmine päeva söögid suvalisel inimesel. Te võite ka näiteks pärast ise pakkuda, mis te arvate, mitu kilokalorit. Kõik need asjad kokku süües ära on. Et need, see menü on teile siin nii-öelda toodud, et mida ta siis siin sööb. Ja seal ma räägin korraks läbi teile, et ilmselt ei ole peaaegu üldse mingisugust õrna aimugi, kui palju asjad võiksid kaaluda. See õun siin. 100 grammist ma ei suutnud leida, see on 110 grammi. Aga põhimõtteliselt see on nii-öelda etaloniks. Ja selle järgi kõikepealt vaadake, mis ta on või palju ta kaalub, proovige siis kõikidele toitudele siin leida kogused taha ja kogus on ikkagi puhta toidu kogus, see, mis ära süüakse, taldrikut me ei arvesta siia hulka. Ehk siis kui te vaatate kaerelbe putru, siis pakkuge välja, noh, mitu grammi siin võiks siis olla seda kaerelbe putru. Tegin teile asja natukene lihtsamaks, et ma tegelikult mõtlesin, et inimene sööb kaerelbe putru, mis on segatud rosinatega, aga kui rosinad oleksid siin sees, siis te ei suudaks elu sees välja mõelda rosinate kogust. Nii et sellepärast on rosinad eraldi siin. Siis hommikusöögiks on tal siis kas vesi või tee suhkruta ja selle koguse mõelge ära ja õhtusöögi juurde on tal tegelikult mõeldud sama suur klaas keefiri. Et selles mõttes, kui te praegu ära arvate selle koguse, siis kui me nüüd arvutame, siis paneme sinna ka siis nagu keefiri juurde. Edasi on sööbta võileiba, et siit mõtlete, kui palju kaalub leib, siit mõtlete, kui palju kaalub see juust pudenes mul tükkideks, aga kogu see juustu kogus, mis siin on. Ja siit pealt saate teada, kui palju võiks olla võid. Et mitte siis leiba, vaid puhast võid, et kui suur on võikogus, mis siin peal on. Siis ta sööb vahepeal ühe õuna, ühe appelsiini ja antke see kogus, mis on ta koorega. Noh, reaalselt sööb ta muidugi kooritult, aga meie võtame siis pärast kilokalorit ilma koorete asjast. Siis on siin supp koos hapukoorega. See on nüüd nagu keerulisem, mõelda, kui palju seda hapukoort seal võiks olla, et osa on suppi sisse ära peitunud juba. Siin on tükike kooki, siis ta sööb veel vahepeal kartulisalatit ja õhtuks sööb siis sellise prae, kus on kartulipuder, natuke viinereid, natuke salatit ja majoneesi.
Et katsuge käia siin, te ei pea sõpradega arutama, pange just need, mida te ise arvate, mis need kogused võiksid olla. Et käe järgi, silma järgi, pakkuge täiesti enda jaoks, mis te arvate, et mis need kogused on. Ei pea kõvasti arutama, sest muidu on niimoodi, et üks ütleb ja siis kõik kirjutavad endale valesti. Et mõelge seda, mis te ise arvate, mis see võiks olla. Ja vedelik on grammides, milliliitrites põhimõtteliselt ühesugune. Nii, et me võime siin veel ühe rukkileiva ja siin ka sööb ühe rukkileiva ja see õhtune jook on keefir. Et mõelge nagu selle kogu menüü peale ja siis mõelge, kui palju kilokaloreid umbes, kui ta sööb selliselt ära, nende kogustega, mis te seal nüüd arvasite. Mitu kilo te ennustate, mis te arvate, mitu kilokalorit see kõik kokku on nii-öelda, jah? Et kui süüa ära kõik see, mis seal on, leiba siis kolm viilu ja selle vee asemel siis üks piimaklaas, üks keefiriklaas. Et mis siis? No kahjuks täna ei olnud, jah. Nii, et kui te olete enam vähem välja arvanud, mis te siis tahaksite pakkuda, et mis sellised parimad pakkumised on? Nii, mis te kes pakuvad seal midagi 2000-ga? 2000? Nii, selline kogus, siit te võite nüüd näha ka neid tegelike koguseid. Kirjutage nüüd omale tegelikud kogused, ma loen nad ette ka. Ja kui väga-väga täpne olla, siis on 2338. Loomulikult see sõltub sellest, kuidas on supp tehtud, kuidas on nii teine asi tehtud, et see kõik sõltub sellest. Aga ütleme, et enam vähem siis 2300-2400 kilokalorit annaks, kui selliselt süüa. Kaarel peab utma 150, rosinaid 30, siis see klaas oli 180, rukkileiba 35, võid seal peal 5, juustu 15, õun 200, appelsin 250, seljanka 250 ja hapukoor seal peal 15. Kartulisalatid 150, jällegi leib 35, meekook 100, kartulisalatid 55, seda salatid seal 100, majoneesi 30, rukkileiba jällegi 35 ja siis seda vedelikku seal 180. Niimoodi. Ja siit on siis näha ka, et kui palju siis tuleb nagu kogu see kohta neid kilokaloreid, kus nad kõige rohkem tulevad, et kui teha see kaarahelbe puudujäär ilusasti või ja piimaga, siis annab see päris palju, no siis
ütleme, et juust, kuigi teda on vähe ja või kogu selliselt annavad nad kilokaloreid päris palju. Seljanka annab siin päris hästi kartulise alat, meekook on päris tugev. Ja näiteks kui siin võrrelda, et need, noh, viiner, see 55 grammi on 130, aga majonees 30 grammi on üle 200 juba. Et igalt poolt seda kilokaloreid vaikselt koguneb. Ja nüüd me võime teha paar näidet läbi sellega, et kes tunneb, et ta läks nagu ikka väga metsa nende kogustega. Nii, võtame siis jälle siit neid koguseid, et ütle mulle järjest, mis koguseid sa arvasid ja vaatame, mis sinu energia kogust, nagu, kui sa nagu oma arvamiste järgi tuleks, palju tuleks kokku. Ja, puder, kaerel või puder kõigepealt, ütleme. Ja. Nii. Rosinad. Siis vedelik. Leib. Nii. Võid seal peal. Juustu. Siis õun. Appelsin. Nii, seljankat. Apukoort. Kartulisalatit. Rukkileib oli eespool olemas 80. Kooki. Kartuliputru. Viinerit, sardelli, sellist. Salatit. Nii. Majonees. Leib oli 80 ja jook oli 300, mis meil oli 390. Nii. Nagu näha, siis sinu koguste järgi oleks 5500 kilokalorit. Ehk siis see on see, mis sinule tundub. Järelikult, kui sa tegelikult sööd, siis sa sööd ilmselt oluliselt vähem, kartes, et äkki ma söön liiga palju. Ei ole niimoodi. Siis on lihtsalt kogu silma mõõt hästi vale. Et see on see näiteks, et kui te hakkate seda programmi täitma seal Nutritatas ja mõtlete, et noh, ma panen need kogused silma järgi sinna sisse, siis juhtub selline asi. Ja seal on ka olemas pildid. Isegi piltide järgi ei ole nii täpne. Et alati, kui tahaks nagu väga täpseid tulemusi teha, siis kaaluga need toidud ära. Piisab sellest, kui te paar päeva kaalute, siis te juba umbes kujutate, et asjad ei ole enam 500 grammi, hoid on 100 grammi. Kas on keegi, kes tegi nagu alahindas, sest üldjuhul kiputakse pigem alahindama asju? Et kas oli kedagi, kes tahaks lugeda, kes mõningate asjadega seal väga palju vähem pakkus? Et osadega läks üle ja osadega läks alla, oli enamalt nii. Et siin oli nagu ekstreemne näide, et vist praktiselt kõik asjad olid üle. Aga on veel keegi, kes teeme ühe näite veel ära, kes tahaks ise enda pealt proovida. No, ja, nii. 300. Puder oli 300. 275. Nii, oot, leib oli tegelikult meil 90, jah. Nii, meekook olis. Ja. Siis oli kartulipuder 200, viiner 80, toorned on 100 ja majonees 80. Nii, ja rukkileib oli meil 90 ja jook oli 150. Nii, et ka siin on nagu kogustega pigem üleinnatud, eks ole. Et aga üldjuhul jah, et valdava osa inimese arvab, et tegelikult nad söövad vähem, et kui nad siis nii-öelda kirja panevad. Ja siis nüüd me võiksime teha vahepeal ühe väikese liikumismängu, et ma ei saa küll garanteerida, et te siin oluliselt kilokaloreid kulutate, võib-olla 20-30, aga te just sõite ja varsti kohan jälle kohvipaus, nii et seal maas on selline memoriini mäng või natukene meenutab memoriini. On jagate ennast kaheks võistkonnaks, kui on mõni, kes tõesti ei saa kummardada või selg on haige, siis ta võib lihtsalt vaadata pealt. Idee on selles, et seal on ringiga piiratud ala, kus on kaardid, mis on tagurpidi. Ja ees on auk, millest või uks, millest saab sisse minna.
Mängitakse seda kui tavalist memori, niin mängitakse nii, et inimene keerab kaks kaarti korraga ja siis paneb kinni ja läheb otsib niimoodi paari. Siis seda mängitakse nii, et esimene, kes läheb sisse, keerab esimese kaardi lahti ja see jääb lahti. Tema tuleb välja, liigub ümber ringi. Nüüd järgmine sealt võistkonnast, ühesõnaga nii kui ta nagu sisse välja minemisel võite anda plaksu, et üks inimene on korraga sees. Läheb järgmine sisse, keerab nüüd mingisuguse järgmise lahti. Kui need ühtivad, siis need jäävad lahti. Kui need ei ühti, siis ta paneb selle kinni, läheb välja, paneb plaksu, järgmine kohe sisse kiiresti. Põhiline, mida rutem te teete, seda kiiremini te saate need kaardid ju lahti ja vahetatud. Et sellepärast selline liikumine sinna juurde. Ei, nüüd on, nii kaua alles siis jäävad kaks kaarti lahti, kui te olete leidnud esimesele paarilise. Siis jäävad need lahti ja jooksete välja, tuleb järgmine sisse, keerab suvalise lahti ja siis otsitakse järgmisele paari. Nii et otsitakse kogu aeg nagu paari kaupa. Ühele paariline, siis alles järgmisele paariline, siis järgmisele. Korraga tohib olla sees üks inimene, korraga tohib katsuda ühte. Teete. Ja on jah, niimoodi, et kui siin on näiteks uks, siis esimene käib sees ära, tuleb välja, annab plaksu ja jookseb ringi nii-öelda nagu saba lõppu. Et sinna tekitate saba ja siis muudkui käib see ja mida kiiremini te teete, kui vaja on, võivad teised juhendada. Aga see, kuidas te oma strateegia paika panete, et kes kiiremini selle teeks, kumb võistkond, see on nüüd teie enda otsustada. Kui ma ei eksi, siis oli 28 kaarti ja veel on, need kaardid on, seal on sõnad. No ütleme niimoodi, nagu näiteks, ma ei tea, pruun lammas, lammas pruun. Ehk siis võivad olla ka niimoodi, et teid natuke ajab segadusse, et ei ole päris. Vaatate peale, tundub, et on ühtemoodi, tegelikult ei ole ühtemoodi. Nii et olge hästi tähelepanelikud nende sõnade ühenditega seal ka. Ja üks, kaks. Kas on mõni, kes kindlasti ei saa mängida, nagu võtab ennast välja siit? Kõik tahavad mängida. 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 11. See on siis 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Teie kahekesi tagumisest olete seal parempoolses võistkonnas. Ja sina läheb sinna poole. Nii, ja jagage siis, tulge siia. Võite korraks vaadata paar minutit, mõelda oma strateegiat võistkonnaga, kuidas seda teha. Nii, et ma soovitan niimoodi, et põhimõtteliselt, kui te hakkate mängima, et siis esimene seisab siin, teised seisavad niimoodi kaares siit küljes ja iga kord, kui nii-öelda käin, keeran esimese lahti, jätan lahti, tulen välja, annan plaksu, lähen ringiga ära, teen saba lõppu. Järgmine läheb sisse, keerab järgmise, kui on sama... Ta võib peale plaksu minna, ta ei pea ootama, kui ma sinna jõuan. Ei, kohe, ühesõnaga korraga sees ainult üks, aga nii-öelda niimoodi. Et võtke teine siis sinna, strateegiat paigas. Ja läks. Keerake esimene lahti, tulge välja, antke plaks. Nii. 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 Ja neid ei tohi nagu oma koha pealt ära võia, et see on ka asi. Ei, see ei tohi seda teha, aga jäta meelde nüüd, kus need olid kaks. Ei tohi. Et korraga tohib puudutada end ühte. Ja kohti ei tohi vahetada nendel asjadel ka. Nii, ja tehke ruttu, sest et aeg loeb ja aeg jookseb. Nii, et käiakse sisse tegelikult ainult uksest sisse välja. Nii. Mis ei tööta üldse see süsteemi? Aga me ei saa ju teist võtta, kui me seda paariks võtsime. Ei saa, ei saa. Ei ole. Ei ole. See on kaks kella, see on kell kaks. Ja ei, praegu ei või. Otsitakse esimesele ära paariline.
Yes, nii see jääb lahti, tule välja. Nüüd mine, sa võid juhendada, mida sa tahad. Juhenda. Üks, võtame ühe lahti. Üks lahti. Nii, tule välja. Nii, ei ole, nii. Nii, tule välja. Järgmine keerab lahti. Nii. Nii, tule välja. Järgmine keerab. Nüüd mida te näiteks teate? Kus te teate, et on paar, keera üks ära. Üks, üks, üks keerad. Ühe keerad. Tuled välja. Nii, jäta maha, tule välja. Ei sobi, see ei sobi. Ole hea. Ei, kokku ei või panna. Asju ei tohi ära viia. Nii. Ja see on liiga kallis. Keegi käib ja tõstab need ringi vist. On küll niimoodi, jah. Ruttu teistel läheb päris et... Viimane! No tublid! Siin läheb veel. Nii. Nii. Siis ma viskate tahavate teada, aga kuidas selle saaks moodi. Et teid oli praegu 11 tükki ja siin oli 28 kaarti. Ehk siis igal inimesel on 2-3 kaarti. On. Seisate kõigepealt alguses kõik koos seal selle sissepääsu juures. Ja keegi käib ringi ja näitab. Nii, sinule on need kolm kaarti, sinule on need. Te peate seisma sissepääsu juures, sest kui te siin seisate ja lähete sinna poole, siis pärast ei tea, kus, mis asjad need olid. Et üks näitab ära. 3, 3, 3, 3. Ja siis teete esimesed kolm ringi täielikus vaikuses. Iga üks keerab ainult oma kolme kaarti, ei näita teistele ühtegi kaarti, sest et kolme kaarti suudad meeles pidada, aga 28 ei suuda. Ja noh, mõnikord juba läheb juba see, et esimese ringiga võib-olla leiabki selle paarilise üles, aga põhimõtteliselt, kui olete kolm korda sees ära käinud, pärast seda on ainult lahendamise küsimus. Nii. Ja, et te võiksite siis panna nad paari kaupa mulle kokku, et siis ma saan nad uuesti laiali jagada siia pärast. Teil on energiajookide ülesanne seal ka, teisel lehel vist, kui ma jääksin jääki, ei tea, niimoodi, aitäh. Et seal on kaks koostist toodud, mõelge natuke selle peale, et mis te arvate, mis on need asjad, mis sa siis energiat annavad. Et tõmmake neile jooned alla. See oli teisel lehel, jah, kui te keerate seal pool, kus need koguste arvutamised olid või koguste arvamised. Et seal on energiajooki pealt toodud selline koostise nimekiri, et mis te nagu pakute, mis oleks need asjad, mis teie arvates energiajookis on need, mis energiat annavad.
Nii, lahendatud. Mis on esimeses, mida, mis annab energiat? Nii, on seal veel midagi? Nii, ja küsin ära teise kohta, mis seal on? Nii, ja kui me nüüd mõtleme tagasi sellele, et mis olid need meie toidus, mis andsid energiat? Rasvad, valgud, süsivesikud. Mis siit süsivesik oli? Ainsana esimeses olev suhkur. Teised energiat, toiduenergiat, kilokaloreid, ei anna. Et energiajookid ongi sellised eksitavad asjad, ehk siis neil ei ole definitsiooni. Põhimõtteliselt neid ainult nii-öelda reklaamitakse, mis siis annavad, aitavad kontsentratsioonivõimet parandada, nii-öelda üleval olla, kõike seda reklaamitakse, aga definitsiooni neile anda ei saa, sellepärast, et noh, me ei saa öelda, et sisaldavad suhkrut. Osad sisaldavad, osad ei sisalda. Ei saa öelda, et sisaldavad kofeiini, sellepärast, et viimasena turule tulnud energiajook otseselt kofeiini ei sisalda. See on siis kofeiini nii-öelda teine sünonüüm, tuleb lihtsalt teisest kast. Ja selle eksitate tarbi. Aga seda on seal nii vähe. Et kui seal ei ole üldse nagu enam ka siis kofeiini või noh, et mille järgi ta üldse siis energiajook on. Sellepärast, et see toiduenergia, mis energiajookist tuleb, on sisuliselt võrdne tavalise karastusjooki energiaga. See sama, kui on suhkur sees, siis sealt et kõik, mis seal sees olid, mida te siin üles loetlesite, kofeiin, tauriin ja nii edasi, need on need, et kui te olete nüüd seda toiduenergia energiajookist saanud, või teil on endal mingisugune baasorganismis olemas, siis need ained aitavad nüüd nad ära kasutada. Ehk siis kurnavad tegelikult teie organismi, et ise nad nagu midagi juurde ei anna. Ja toiduenergiast rääkides, siis põhimõtteliselt, kui siit vaadata, energiajookid, karastusjookid ja appelsinimahla on ühesuguse toiduenergia sisaldusega, piimas on juba oluliselt rohkem ja viinamarja mahlas on peaaegu kaks korda nii palju energiat kui siis ühes energiajookis. Nii et sisuliselt võiks kõik tootjad oma toodete peale kirjutada, et tegemist on energiajookiga, sest kõik annavad energiat. Küll aga väikene nagu nii-öelda toidu, ma ei tea, siis toiduseadusest või millestki tulenev nüants on see, et kui on tegemist nii-öelda kaitstud nimetus nagu piim või mahla, siis nendel on kindel koostis. Seda nad ei tohiks nagu muuta ja seda nad ei tohiks ka, seda nad peavadki nimetama piim või mahla. Kui aga keegi võtab liitri piima, lisab sinna kas või teelusikate ja suhkrut või vett juurde, siis ta võib täiesti vabalt sinna peale enam ei kirjuta, et see on piim, vaid kirjutab, et see on energiajook. Sest et keegi ei ole defineerinud, mis asja on energiajook. Selles mõttes võiksid tootjad tulla nii-öelda kambaga peale ja teha energiajookidele kambaka, et kõik asjad on energiajookid. Ja teine ülesanne oli teil siin ka siin, et te saate siis vaadata näiteks, et meil on turu peal erinevaid energiajooke. Et osad on siis 500 ml pakendites, siis on 330 ja on ka 1500. Ja on siis kirjutatud, mitu kilokalorit on 100 ml ja kui palju on suhkrut 100 ml kohta ja kui palju on kofeiini 100 ml kohta. Et nüüd te saaksite välja arvutada, et kui te jooksite ühe pudeli ära või mõni teismeline joob terve pudeli ära nüüd emba millist nendest toodetest, siis mida ta sealt saab, kui suure koguse ta saab siis toiduenergiat. Ja kaks asja, mida siis energiajookide puhul nagu tasub tähele panna, on suhkur ja kofeiin. Et ainult noh, nendele viidates me saame öelda, et ära väga palju energiajooki tarvita, sellepärast, et selliseid uuringuid, mis ütleksid, et energiajookide tarvitamine on eluohtlik või midagi selliseid ei ole tehtud või õigemini selliseid ei anna teha, sest keegi ei taha enda peal katsetada seda, mis kogusest siis tapab. Aga teada on, et noh, kofeiiniliik kindlasti on kahjulik ja suhkruliik kindlasti on kahjulik. Et need on nagu need kaks komponenti, millele natukene saab rõhuda, aga neid ei saa võtta aluseks selleks, et näiteks energiajookide müümist piirata. Sellepärast energiajookide tootjad ütlevad teile kohe, et aga kofeiini saab kohvist, et joote kolm tassi kohvi, saate palju rohkem kofeiini. Või siis karastusjookidest tuleb suhkur, et sama hästi võiksite siis kohvi ja karastusjookid ära keelata. Ja aga tegelikult sisuliselt nii-öelda õiguslikku alust sellest ei ole, et Euroopa Liit ja Euroopa Toiduohutusamet kõik nad tegutsevad selle nimel, et leida mingisuguseid tõendeid, et just nimelt energiajook on see asi, kus siis kõik need koos kogu see kompott nagu mõjutab selliselt, et ta ei ole. Aga siia maani on ainukene, mis on teada, on see, et alla 18-aastased, kes on üle 40 kilo, kuni 100 mg kofeiini päevas kõikidest allikatest.
ja alla 40-sed siis 2,5 kilogrammi kohta, et näiteks kui ta siis kaalub 20 kilo, on pisikene laps ja tahab energiajooki juua, siis korrutatakse kahe poolega, et siis saadakse tema kogus, palju tema võiks kofeiini saada. Ja täiskasvanutel on ta umbes 300-400 milligrammi kofeiini, et sellised kogused nagu on, mis on soovituslikud. Et arvutage seda korraks siis välja, mis te siin saate, et näiteks millise koguse ära joomisel, millise energiajooki ära joomisel, siis selgub, et on kõige rohkem saate energiat, või kõige rohkem suhkrut, kõige rohkem kofeiini, mis teile selline sealt tuleb. Nii. Et kui ei viitsi arvutada, sest et ega meil siin ju väga palju aega ei ole, siis ma päästan teid jälle natukene välja. Mis te arvate? Et mis on näiteks see, kust tuleb kõige rohkem energiat, millisest nendest? Suhkrust annab kõige rohkem ja nii-öelda nimetuse järgi, et just nagu sellest kogusest, et kus see tuleb? Et milline nendest viiest? No selge ikka, kui on ikka suurem kogus, siis rohkem ka sealt saab seda kätte. Ja siin ongi näha, et näiteks kui selline suur siin on nüüd midagi valesti läinud, kofeiini arv on vale vist. Üldse siin on mingi null tagant puudu, mulle tundub. Ja mingi arv on siin läinud valesti, aga põhimõtteliselt 49,5 korrutada. Palju see arvutab seal peaks olla? 735. Suhkruid peaks... Ja ma just mõtlen, et kuidagi väga väiksed arvud. No võt, siis ei nullid lõpust ära. Ja selge on see, et kui süüa selline suur kogus, siis sealt tuleb ka kõiki neid asju väga palju, ehk siis see inimene, täiskasvanud inimene, kes päevas 1,5 liitrit ära joob, siis ta enam kohvi ja muid asju süüa ei tohiks, aga kõikidest teistest, kui me vaatame kofeiini järgi, siis ei tohi ka tegelikult alla 18-aastane põhimõtteliselt heal juhul, kui ta üldse siit midagi kasutab, siis on see pisikene batteri, selle tohiks ära juua. Ja siis ei tohi ta päeval ei juua kohvi, koolajooke, šokolaadi, mitte midagi muud, kus seda kofeiini võiks veel olla. Ja suhkrute poolest muidugi on eriti hästi, et see suur pudel annab siis ka väga palju suhkruid ja päevane suhkrute soovituslik kogus lisatavate suhkrute, ehk siis see, mis tulebki karastusjookidest, kommidest, šokolaadidest, suhkrunäol, on maksimaalselt 50 grammi. Nii et kõik need väljarvatud nüüd see magusainetega energiajook ületavad oma koguses praktiliselt seda päevast suhkru normi ka ja loomulikult annavad nad siis päris palju energiat. See suur Hustler Energizer, et kui seda ära süüa ja inimesel on näiteks 2100 või 2200 päevane energiavajadus, siis üks pudel on üks kolmandik päevasest energiavajadusest on kaetud. Ma loodan, et keegi neid 1,5-liitriseid pudeleid siis väga palju ei söö. Ja enne kui ma teid siis ära lasen, siis on see viimane ülesõnne ka veel siin, et meil ei enne pooleli see, et kui me räägime sellest protsendist energiast ja praegult ma rääkisin kui soovituslikust kogusest, aga tihti peale on ju inimesed näiteks, noh kas siis mingi dieedipidamise eesmärgil või ei söö 2000 kilokalorit, vaid söövad 1400 kilokalorit. Ja siis nad vaatavad, et oi, rasvad on 35%, valgud 20% ja siis teevad sellest järeldused, et ma peaksin neid sööma vähem. Kuivõrd õiged need tegelikult siis on? Ehk siis see on see, et tuleb teha väikene ümberarvutus, et kui ta saab, näiteks nüüd see esimene inimene saab siin rohkem energiat, kui peaks saama ja kui suur see alguses on see protsent, aga et kui me teeme selle rasvadest ja valkudest ja süsivesikutest saadava energia nii-öelda kilokaloriteks ja sealt edasi grammideks, ja siis vaatame, kui palju ta tegelikult grammiliselt peaks saama, et kas ta peaks hoopis vähendama või suurendama mingite asjade söömist. Nüüd võibolla mul on lihtsam see ikkagi teile korraks kiiresti ette lugeda need arvud, et kodus saate siis seda näpuga veel ajada järge. Aga põhimõte on siis selles, et sellele praeguse saamise saate selliselt, et see sama saab 3200 kilokalorit, kui sealt on valgud 15%, siis 3200 korda 15 jagatud 100-ga, siis saame kilokalorid ja kui me ta veel neljaga ka ära jagame, saame grammid siia kätte. Ja juku puhul tuleb siis praegune saamine, valgud on 120, rasvad siis tuleks jagada 9, neid tuleb 131,6 ja süsivesikuid tuleb 384.
Jutal tulevad siis need samad arvud 37,5, 58,3 ja 206,3 ja peaks saama, siin me siis võtame aluseks tema tegeliku soovituse, kas siis see 2800 või 2000 ja need arvud, aga võtame keskmise, kuna nad on küll antud vahemikuna, eks 10 kuni 20, aga näiteks tahame, et oleks selline harju keskmine, et kas ta siis vastab või vasta soovitusele. Ja sellisel juhul peaks saama Juku Valke 105, rasvu 93,3, süsivesikuid 385 ja Jutal on siis 75, 66,7 ja 275. Ja kui seda nii-öelda võrrelda neid arvusid oma vahel, nii ja siin on nad olemas ka vastustena. Et sellisel juhul on näha, et see Juku, kellel oli energiatarbimine ületas soovitusliku, siis selleks, et viia energiatarbimine soovitusliku peale, peaks ta tegelikult vähendama hästi palju rasvade tarvitamist ja mingil määral valkude tarvitamist. Ning Juta, kellel vastupidi jäi soovitusest puudu energiat, peaks siis saama juurde, et kuigi meile tundus see arv alguses Juta puhul, et tal oli ju rasvatantsid siin 35% energiast, noh, et nagu ülemise piiri peal ei ole, et kui me ta soovituslikule ümber teeme, siis isegi rasvu peaks ta natukene juurde võtma ja, või noh, saama toiduga. Ja valke ja eriti just süsivesikuid peaks siis oma menüü suurendama selleks, et need protsendid vastaksid sellele, mis nad on. Et see on siis see suhtelisus nendel protsent energiatel. Nii, aga vist on nüüd enam vähem aeg täis, et saate minna jälle oma energiavarusid täiendama. Ja pärast siis minge jookske paar tiiru ümber maja, siis saate jälle ära kulutada.